Jhâghut-jhâghut nget-nengnget ka sè andi', jauhi perbuatan zina. Zina nèka adalah kelakuan sè ngonjhâng musibah, betul? Èngghi. "Ma dhaharat fihimul fahisyatu illa fasya fihimul mautu." Tak tampak kelakuan zina di tengah-tengah kaum, kecuali kaum itu akan banyak matè sè tadâ' sabâb. Matè mendadak, matè mendadak, matè mendadak. Coba penyakit ini, kira-kira. Mangkana mon bâdâ rèng kanto akabin, sokkorè, insyaallah salamet. Amin. Dua sè masalamet dhisa, tong ghuru ngajhi. Mangkana mon ka ghuru ngajhi, pahormat, Pak. Tèghâl makè ghuru ngajhina budhuwân bân empèyan. Empèyan aromasa alèman bân ghuru ngajhina, pagghun kodhu hormat. Orèng mon bâdâ è kanto bâdâ rèng morok Al-Qur'an, dâlemman ta' kèra capo' musibah. "Innallaha la yuridul adzaba bi ahlil ardi, fa idza sami'a ta'limal muallimi sibyanal hikmah, sarafa dzalika anhum." Bilâ Allah matorona musibah ka bhumèna Allah, pas Allah ghi' mèreng bâdâ orèng sè morok Qur'an ka na'-kana' kènè', musibah panèka èpaburung bân Allah ènyarèyaghi kennengngan sè tadâ' orèng morok Qur'an. Yâ kèng cabisi, jhâ' amin malolo. Oh, amin. Lu jhâ' bherrâs ta' aberri'. Pandi alasan, enten, ghi. Kaulâ ngastètè orèng apètra nè jhâ' bân-srombân. Tako' ta' mangan. Orèng mon ta' mangan apètra kèyaè ampo temmo budun. Dinah makè ta' nyama pètra, Bu', cabisin, kèng mon acabisa ngala' sampèyan amplop, essè'èn obâng sè sopan. Makè pahlawan mon neggu' peddhâng royu. 1000. Bâdâ ghâmbhâr bâk lai-pellai mèra ghâruwa. Nyaman, cellep peddhâng. Heeh. La essè'è dâ' iyâ lembâr-lembâr. Maso'aghi ka amplop rowa. Pabâghi ka ghuru ngajhina. Mon ta' èparèksanè, yâ, sèra nyaman ana'na, kok. Allah, Abdurrahman, Ustaz, kok. Aduh, kok posa ngono. Abdurrahman ta' ngajhi, yâ, kok. Durahim makè bâdâ è adâ'na la ta' itu panggil. Arapa, apan Durahim cerrè' ghâllu. Kèng mon bâdâ rèng dâlemman cerrè' jhâ' gir-gigir. Asli manossa. È bâbâ ko' atanya. Mon bhâji' nèka lahèr, merghem napa èbukka'? Merghem napa èbukka'? Arapa roma merghem? Ta' tao? Dalilul hirsil murakkab fil hayyi. Punya kemauan keras untuk menggenggam dunia beserta isinya ta' èbâghi ka orèng. Cerrè'. Dhâddhi mon bâdâ orèng la towa pagghun cerrè', aro berarti cerrè' molaè ghi' kènè' ta' marè. Syukhun muta'. Bâdâ iyâ. Kèng mon matè, èperghem napa èbukka' tanangnga? Arapa ma' èbukka'? Ta' onèng sampèyan? Seakan-akan orèng matè ka'dinto para rabu pas adhâbu, "Inni kharajtu minad dunya bila syai'." Yâ, ko' abâs rè, ko' ta' nyambi apa sakalè, ko' makè soghi. Ghi, ya Allah, ya Rabb, kaloppaè. Ngèrèng Fatihah. Pagghun sampèyan pernah ghuru, makè nèng YouTube. Kè Haji Abdullah Sattar Lumajang sèdhâ ghi' buru. Kè Sattar Lumajang sèdhâ. Onèng ka Kè Sattar? Sèdhâ ghi' buru. Pokol 8.30, kaonjhângan molod ka tatangghâna. Langsung sèdhâ. Nèka tandhâ jhâ' bahwa innal abda sayamutu ala ma asya ilaih. Kabulâna Allah bhâkal sèdhâ dhâri napa sè èkalako bur-lèburna ghi' odi', karna beliau segghut ngèssè pangajiân, sèdhâ nèng pangajiân. Yâ, makè engko' ta' arapa, jhâ'. Ah, matè sèdhâ ta' arapa, kor terraghi. Mellang. Bhânten kaulâ billahi ridha, kaulâ mon parappa'na morok nga' nèka, pas matè mayu. Mayu, makè nyabur, terraghi kor. Apa? Iyâ, kor mon ta' bhendhem, bâu. Dhâri sapora dhusana Kè Sattar. Dhâri patèngghiyâ pangkat Kè Sattar. Dhâri parèngna sowarghâ Kè Sattar. Papotona dhâri parèngna molja. Bihurmatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma bihaqqi Muhammadin wa ali Muhammadin la tu'adzibhu. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Malem bânnya' komala. Dhâbuna, Masya Allah, jâr-ajâr rèng-ghurèng akana. Jâr-ajâr rèng-ghurèngnga, ko' ghi' ngènoma. Kemma rèng-ghurèng. Yo, pengumuman. Habib Salim Asy-Syatiri adhâbu, yo. Sanèka, èdingngaghi. Pak, sanèka adhâbu. Bulâ napa ma' bânnya' ngoca' empuk? Yo, sanèka bhâi kaulâ. Ya, rèng bâ' binè'an sè ngadhebbhâghi ka engko'. Adâ' ko' bân abhânta-bân rèya mon. La, lalakè'an ghun rèk-lèrèk mon. Jhâ' rèng rèya sè ngabâs rèya. Tello ngonjhur-ngonjhur tello. Bu, èdingngaghi, èdingngaghi. Habib Salim Asy-Syatiri adhâbu, "Sampèyan makè ghun mowang duri dâri jhâlân." Mowang duri dâri? Termasuk imatatul adza 'anit thariq. Bâdâ napa'a bhâi sè mabahaya ka sokona orèng bi' empèyan pas èbuwâng. Èngghi? Pas angka' tanangnga, "Ya Allah, abdhina sè mowang duri dâri jhâlân ghi' buru. Tarèma'aghi, ya Allah, ghânjhârânna atorraghi ka embu' sè ampon sobung omor." Èsapora jhân dhusana, yu. Alhamdulillah. Ajâriyâ duri èsapora. Ajâriyâ bânnè duri jârèya, yu, jârèya, jârèya, jârèya. Ajâriyâ, jârèya, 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 jârèya. Bânnè duri jhâjhân. Bânnè duri jârèya jhâjhân. Adhu, tuan rumah ghâjâ èsapora dhusa. Amin. Dhâbuna Kè Horul ghi' buru bâdâ kèyaè, pasèra kèyaè? Kè Zuhri, èngghi kèyaè. Èngghi, Kè Zuhri, Al-Fatihah can pèttong kalè. Allah, la dina iklan jârèya. Terros, Na', terros, Na', terros. Dina malè tao, jhâ' anan nga' jârèya. Allah. Ma' cè' bânnya'an, yu. Ollèna corona ri-bâri' nero, yu. A-lockdown, a-lockdoor, smackdown. Lockdown, lockdoor, smackdown. Lockdown ta' kalowar sakalè, lockdoor ngancèng labâng, smackdown alun-bulun, Pak. Iyâ, pas positif jârèya binèna. Hei, èdingngaghi. Maka lo' ènèng anu duri dâri jhâlân, salamet. Ghânèka pas jhâjhân, Allah. Kèng mon ghulâ mèkkèr, tèngghi, Nabi Muhammad nè cè' jelas jhâ' rahmatan lil alamin. Allah. Ècapo' molodhân nèng dâlâ ta' nemmo sè maca sholawat. Bânnya' ghâllu sè amolod. Capo' molodhân dâlâ ta' nemmo ka penceramah. Poko' èberri' lako kabbhi. Wah, èkot, adâ' akowa ta' paju. Sè paju, iyâ jârèya la. Pas paju kabbhi. Paju kabbhi nèng rahmatan lil alamin ongghu Nabi Muhammad. Nèng Perancis ta' paju, Pak. Nèng rèng Islam, laris satèya. Jhâ' akowa lè ta' èbelli. Allahu Akbar. Luar biasa, Pak. Èngghi, Pak. Apa? Gara-gara molodhân sè lempo bânnè ghun sè amolod. Jhâ-majhâ lempo satèya. Allah. Jhâ' Nabi Muhammad luar biasa. Luar biasa Nabi Muhammad nèka. Mangkana mon ta' asholawat, para' sara' ghâllu. Bhender? Terutama sè neggu' mik. Jhâ' premanan can molodhâ. Allah, pas ta' maca sholawat. Sanapa palèng sakonè'en maca sholawat? 300. Tello? Palèng sakonè'en. Mon sampè' 1000, sampèyan maca 1000 sabbhân arè, sampèyan bhâkal ta' matè kecuali paddhâng ka sowarghâna. Allah. Orèng rè maghi paddhâng ka sowarghâna, maghi la sakè' cabudhâ nyabâ pagghun mèsem. Anapa? Perasaan merubah keadaan. Perasaan merubah. Orèng rè mon senneng maghi sakè' ta' èghâressa. Mantan anyar, rowa. Dhu jhâ' samalem ta' tèdung sakalè, ghu-lagghu ghi' seggher. Anapa polana? Perasaan merubah keadaan. Kèng mon sompek orèngnga, maghi sakejjhâ' terasa lama. Napa? Tè'-dântè'an. Menunggu itu adalah memang pekerjaan paling membosankan, terutama menunggu kepastian. Ènga' Jazuli rè jhâ' pas nelpon malolo ka ghulâ ghellâ'. Sudah mangkat, Syekh. Orèng la rampong, Syekh. Kowa malolo. Ta' lè panyaman neng-neng ko'. Sandhâ padâna Fatihah ghi' bhuru ngantang. Arè teppa' ka rèng hilap ongghu Jazuli rè can ghulâ. Sudah berangkat, Syekh. Orèng la rampong, Syekh. Kowa. Anapa ma' terasa lama ka Jazuli? Iyâ, jhâ' rèng tè'-dântè'an. Cedhâ' nèka la kan mon tokang pidato, mon ghi' ta' dâteng ètelpon malolo. Ko' marèn san molè rè, ta' kèra bâdâ rèng pon-telponan. Tabentor la tabentor, tèdung la tèdung. Rebbhu la ta' tao jâ. Mangkana, ternyata adâ' orèng nyaman è dhunnya rè, tè. Sawang-sinawang. Bâdâ è matana orèng, ghun. Èncan mabârâ' sè nyaman matèmor. Polana andi' toko. Kèng can sè andi' toko, sossa mon setoran. Bilâ orèng sè nyaman nèka? Bilâ sokona la nyeddhing ka sowarghâ. Mon ghi' ta' nyeddhing ka sowarghâ, ta' kèra tatemmo bân nyaman. Sè nyaman nèka, sè bâk nyaman mon can ghulâ, orèng sè narèma kapaparèngnga Allah. Andi' roma kamar nèng duwâ'. Ana'na la akabin kabbhi. Sè binè' pas ngoca', "Tèdung è dimma rè la èko?" Jâ' iyâ la èssè manto kabbhi. Pas ngoca' sè lakè', "Tennang, parsadhiyâ'ân ghi' karè sèttong." "È dimma?" "Dâpor." Sala tèdung è dâpor, sè binè' pas ngoca', "Cellep ta' iyâ, Ka', tèdung è dâpor?" "Sokkorè, makè cellep. Rèng soghi sè terro cellep amellè AC. Ko' bân-bâ'ân, alhamdulillah, sampè' ka mèghil dâ' AC ma'-nyemma'." Orèng nèka andi' panyakèt, Pa', 20% dâri dhâ'ârân, 80% dâri, mon ghun dhâ'âr ghânèka ta' sabârâmpa, Pa'. Kor jhâ' bi-talebbi. "Wa kulu wasyrabu wa la tusrifu." Kor jhâ' bi-talebbi. La ta' kèra capo' panyakèt. Kèng mon pèkkèran, ta' bisa jhâ'. Enga' empèyan nè, lakèna andi' darah tinggi. Ngaghâ' ngakan satè bi' sampèyan pèta kerjhât. Sènga' komat. Ghuru satèna ghi' ta' èkaèl, dârâna ongghâ dhuli. Jhâ' ongghuwân. Ngètèk. Nya' ri-bâri' lo, yu. Ghi' bulân pasang ngètèk, arap ngètèk ghulâ. Kor bâdâ rèng abâto' ngallè ghulâ. Ghi' corona rowa. Amaskeran la. Ta' ollè asalaman, jhâ' la ta' asalaman. Padâ remma mon acabis ka kèyaè, yu, padâ iyâ. Padâ saèyan, jhâ'. Èngghi. Ta' lebur sakalè. Arapa jhâ' ma' ta' ollè asalaman? Polana ca'èpon ta' ollè asalaman, karna bâdâ droplet nyeddhing ka tanang, nampes pas asalaman ka orèng laèn, maka panyakèt ka'dinto bhâkal ngallè. Ca'na. Adhu, pas bâdâ kabhâr anyar dâri dokter spesialis penyakit dalam, bahwa penyebaran COVID-19 itu bukan hanya melalui droplet, tapi juga melalui kentut. Mara, maskerra dâ' remma mon kento'. Mayu maskerra kento' jârèya. Nyelodor bhâghus. Apa polè wa teppa' ka kento' malèng, ya Allah. Pon, marè pon, ghi? Ghulâ matoro' duwâ' ka sampèyan. Bab molod pako' molèya. Malem la, yu. 10.30 pon. Para' dhuhur, iyâ la dina. Ango' rang-korang, ah. Tèmbhâng bi-talebbi. Pangajiân rè padâ bân sinetron. Ngaghâ' meddhângnga pas bâdâ tolèsan, "Bersambung." Kan pas èonjhâng polè ghu-lagghu. Jhât akalla penceramah dâri iyâ rè. Arè dingngaghi. Dâ' emma tang embar la kan. Kamma, Pa'? Palèmanna. Oh, jhukemmi. Ta' patè sehat, ghi? Dâri parèng nasehat, emma. Parèngna lanjhâng omor. Dâ' emma kompoyya jârèya. Astagfirullah. Oh, tandhi ana'. Oke. Mara. Dingngaghi. Ghulâ bâdâ sè èpatoro' ka empèyan, ghi? Nabbhi nèka anapa sampè' mangkèn makè rèng dhâlemman dâ' sè kennal, ma' mon maca marhaban ma' pas acora' bâdâ sè bhârbhâs mèlè. Acapcap aèng mata. Acora' kèng kerrong. Padahal ta' tatemmo jâ. Bhender? Amèmpè enjâ'. Mon tompa' ap-saap ko' segghut. Jâ' aghellâ' dhâ-padâ. Huh, huh, huh. Ap-saap, ap-saap. San la mella' pateppa' ka lakèna. Lakèna la èangghep ap-saap. Dingngaghi. Dinah ma' ngonjhâng ko'. Amèmpè kana ta' pernah, èngghi? Apa polè yaqdhatan tatemmo langsung, malarat, malarat mon ta' kèng rèng wali, bhender? He, Sampèyan nèka kodhu belajar dâri nèka. Anapa? Nabi Muhammad ma' disayang bân rèng Dâlemman, disayang bân rèng Sumenep, disayang bân rèng Pamekasan, disayang bân seluruh umat di dunia. Kenapa? Karena Nabi Muhammad banyak jasa. Dhâddhi, sampèyan makè matè mon terro dikennanga orang, kodhu bânnya' jasa. Jhâ' bur-lebur nyakè'è orèng, jhâ' bur-lebur nyakè'è tatangghâ. Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Demi Allah ta' samporna iman, demi Allah ta' samporna iman, demi Allah ta' samporna iman. Man hum ya Rasulullah? Pasèra sè ta' samporna ka'dinto? Man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, sè tatangghâna ta' èpanyaman neng-enneng dâri kajhubâ'ânna. Ih, bâdâ. Ina jhâ' ta'-santa'. Bâdâ. Ngghi, bhender? Èdingngaghi, jhâ' bur-lebur nyakè'è, terutama sè osa jâgâ, culut. Culut. Arèya makè pè'-copè'. Wuh. Pang, pang, pang. Pang, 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 pang. Bhânta bârâ' èpakatè. Bhânta tèmor èpakabâ. Lakona rèng binè'. Sapa jâwâb rèya, kana'? Rèng binè', ya Allah. Ma' bhender ongghu. Allah. Eh, lakè'an ngèdhing. Lakona rèng binè', wa. Dina bânnè engko' sè ngoca' jârèya. Allah. Eh, kèng mon rèng binè' patot, anapa? Jhât bânnya' dhâbuna. Bâk-lebbâ'. Mon rèng lakè' mon abhânta, napa mon ajâwâb? Muqtadal hal. Dâri dimma, Ka'? Dâri bârâ'na. Adâ' la. Anu apa, Ka'? Mellè roko'. Wis la. Coba rèya. Dâri dimma, Bu'? Ko' ghi' buru dâri bârâ'na, ko' ghi' buru mellè bherrâs sala camporan. Lara. Pajhât la dâ' iyâ toko bârâ'-bârâ' jârèya, kan ma' ta' ongghâ umroh, umroh, bân taon umroh. Ya, kajâ' hasèl. Sè ètanya'aghi dâri dimma, dâlla dâpa' ka umrohan. Bhender? Eh, kèng rèng binè', bânnya' bhânta nèka rajâ manfaatta, karna sampèyan sè adidik na'-kana' kènè'. Na'-kana' kènè' nè mon nya-tanya, mon ta' ghâlâ puas, dâpa' ka ramo' ghâsèngnga ta' marè. Lèbât è pèngghir kobhurân atanya, "Aro apa, Bu'?" "Kobhurân." "Bâdâ apana, Bu'?" "Rèng matè, Na'." Atanya polè, "Ma' matè, Bu'?" "Yâ, mon ta' matè, possa' dâlemman, Jong." "Sapa, Bu', sè mamatè, Bu'?" "Allah." Atanya'aghi polè, "Bâdâ dimma Allah, Bu'?" Pas èjâwâb bi' ibuna, "Mayu mon mellè pentol, Ju'." Sala mellè pentol, colon la possa', ambu, Pak. Arè mon rèng binè'. Coba mon bapa'. "Aro apa, Pak?" "Kobhurân." "Bâdâ apaan, Pak?" "Pas bâdâ kocèngnga, Cong." Mon kobhurân rèng matèna. Bhâreng ajâ ditanya'aghi ka engko'. Entar ka ibuna. Ta' omes jâ' mon lakè'an. Mon binè'an jâ' rèng jât bur-lebur, napa ta'? Makè la sarè mayu. Pangoca', "Binè kaulâ, ghi, pendiam." Iyâ, polana ta' tatemmo bân kancana. Papolong bân kancana, padâ lebbâ' kèya. Mangkana, Pa', orèng binè' nèka mon abhânta malolo, tèngghâl sokkorè. Ca'èpon Imam Ghazali, parèksa nèka Kè Herul nè. Ca'èpon Imam Ghazali, orèng wali nèka ca'èpon kèng binèna kerras. Dhâddhi sampèyan mon terro wali, yâ. Sampèyan dhâggi' ngoca' ka lakèna, "Mayu mon èbâ wali, yâ." San salakè', "Enjâ', enjâ', dina makè ta' wali." Lah, dina makè ta' wali. Ana, pelengngen, Bu'. Sampèyan rèng dâlemman la senneng ka pidatona kaulâ kabbhi. La lebur ka kaulâ kabbhi. Sampè' apè-mèmpè kaulâ kabbhi. Yâ, ghâllu. Sampèyan sampè' apè-mèmpè kaulâ kabbhi. Arè MTB rèya, matabâr. Sampèyan sampè' apè-mèmpè kaulâ kabbhi. Kèng sè compo' parappa'na ta' nyapa ka kaulâ, pelengngen kaulâ. Kèng nèka kabbhi nè, orèng sè dâlemman la pas bâji' kabbhi, la ta' cocok ka pidatona kaulâ kabbhi. Kèng sè compo' parappa'na mèsem, dâ' apa, yu? Karena masalah terbesar itu adalah masalah internal keluarga, masalah dari dalam keluarga. Ngalekkan nè, sakitnya tuh di sini. Halo? Eh, dingngaghi. Jhâ' bur-lebur nyakè'è orèng. Sè nomer duwâ' kaulâ matoro'a, ghi. Mon bâdâ kagiatan napa neng Masjid Ad-Dasuki dan juga kemakmuran masjid, ghulâ mènta tolong ka lakè'an. Jâgâ'aghi, ghi, Pak, ghi. Empèyan mon ta' noro' adzan, jhâ' ca'-ngoca'è rèng adzan. Dhâbuna Abuya Said Muhammad, bâdâ tello' orèng sè ta' kèra seddhi ngola' è dâlem kobhur. Tong, rèng apal Qur'an. Duwâ', rèng matè syahid. Tello', orèng sè adzânan è masjid. Orèng adzan è masjid nèka ta' èseddhi ngola', Pak. Molja rowa. Dinah makè sowarana ta' nyaman. Heh, adzan ta' adzan. Ngoca'è rèng adzan. Dunia terbalik ongghu. Empèyan abhâjâng, empèyan mangkèn umrohan kan notop, èngghi? Hajiyân notop ghi' mangkèn. La bhâjâng kantos sobbhu berjamaah. La jhâ' toron sampè' matahari tèngghi satombhâk. Pas sholat sunnat empèyan duwâ' raka'at. Jhâ' isyraq, jhâ' duha, jhâ' apa. Pas bhâjâng. Ghânèka ollè ghânjhârân haji umroh samporna, Pak. Pas sampèyan pas ngoca', "Èngghi kèng ta' èolok pajhi kaulâ. Mon ghun haji nèng è dâlemman." Apa? Nabi Muhammad sampè' mangkèn ta' èolok hajji, jhâ'. È dimma bâdâ rèng maca sholawat dâ' iyâ? "Ya Rabbi, sholli ala Haji Muhammad." Bâdâ. Bâdâ. Mara ko' toro' tawa. Bâdâ. Yâ, jhâ' wat-gawat, ra. Molan tao haji, wah, ta' tolè. Ta' tolè. Haji ta' tolè, adhu. Padahal mon atowaf è bârâ' kadhâng ta' ngastètè, jhâ'. Yâ, adâ, yâ. Yâ, tanya'aghi ka Kè Herun, rèng tokang ngaterraghi, rè. Wah, makmum adâ' èngdâ' iyâ, yu, atowaf satèya, yu. Yâ, bas. Subhanallah. Walhamdulillah. Ha, wa la ilaha illallah. Ah, bâdâ sè akomentar, wah, adâ', adâ'. Siaran langsung. Di-budina sala marè atowaf pèttong lèng-lèngan, pas nalpè' ka Ka'bah, pas mèsem. Cri. Pas update status neng Facebook. "Alhamdulillah, tawaf pertamaku selesai." Ya. Antemmo. Lesso. Aduh. Mangkèn dâri lebur aselfie, bânnè ghun parappa'na tawaf sè aselfie, bânnè ghun parappa'na bâdâ tamoy sè aselfie. Entar ka kobhurân. Pas mateppa' neng è petthok neppa'an, roh, pas crat. Alhamdulillah, bisa berziarah ke makam bapak. Ca' neppa' neng bâbâ, jhâ' ambendhem sakalè. Ko' sè sossa, lagghu'. Pottrana nèka ta' tao maca Qur'an, pas èmo punyi Yasin HP-na. Pas sabâ' è attas kobhurân, "Ya' HP, Pak. Ya' Yasin. Bâgi aroko'a." Masya Allah. Pas sampèyan ma' ngoca', "Oh, ndak mungkin." Eh, jhâ' ngoca' ndak mungkin. Apa yang tidak mungkin 30 tahun yang lalu sekarang terjadi loh, Pak. Dan apa yang tidak mungkin hari ini bisa 20, 30 tahun yang akan datang bisa mungkin terjadi. Lambâ' mon bâdâ orèng aghellâ' kadhibi' ro ghilâ apa bârâs? Ya, satèya ghilâ kabbhi berarti. Gara-gara HP sè semma' dhâddhi sè binè' bâdâ è dâpor, sè lakè' bâdâ è amper. Lu jhâ' bâdâ, ghun bhuto kopi, polana bâdâ tamoy, ta' pas ngangka' HP sè lakè'. "Kopi duwâ'." Sè lakè' pas ngoca', "Yut. Ma' ta' kencing manis." Sè lakè' neng, ya, neng dinna', sè binè' neng dissa', padâ neggu' HP. Dâ' jhung sapa'an, jhâ'. Mangkèn nèka pokokna, adhu, ta' tao, lesso sè matora. Imam Syafi'i lambâ' mon Ramadan, saarè samalem hatam du kalè, yang siang sakalèyan, lem-malem sakalèyan. Mangkèn gara-gara HP ghulâ bân sampèyan, bilâ bulân Ramadan, saarè samalem ngabi' tello juz, juz Marjan, juz ABC, jas juz. Tarawiyan mon bit-abit ghâllu ta' ètoro', bhender? Heh, imamah mon bit-mabit adâ' è dinna' ro. Bismillahirrahmanirrahim. Ngoca' è budi, abit, rè. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pas bilâ sè marè mon kadhârâ kana'. Di budina, "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Cermet è budi, pas ngoca', "Amin." Sè imam pas ngoca', "Komat tang jantung nè mon terrossaghi." Di budina ngangghuy Fawatihus Suwar. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Rakaat kedua, Alif Lam Mim. Allahu Akbar. Marè ngolok salam, pas ngoca' bâgiyân dât-ngodâdhân, "Lanjut." Kèng bâgiyân watowan ngoca', "Cotot." Aduh, Remma yo satèya, lesso ko'. Ta' enga' lambâ' ta' ghi-bughi? Iyâ. Jhâu pon ghi-bughi. Mon lambâ' mon rèng abhâkal la kan nyongngo' ka romana. Sè paraban pas pakalowar kopi. Èabâs dâri tanang ka mowa dâi. Lerreng dâi. Satèya adâ' la angghuy foto. Angghuy medsos, media sosial. Kèng jhâ' parcajâ ka medsos, aro penipu rowa. Bânnya' satèya potongan adu ada. Aselfie ngangghuy kamera 360. Konèng. Adhu, raddhin. Adhu, raddhin. Sanèyan tarè. Adâ! Sè lakè' dâ' iyâ kèya la, palsu. Pas nyarè mobil parkir, pas foto. Pas èsabâ' foto profil Facebook. Angoca' sè binè', "Wuh, sala ghântheng andi' mobil, èkowa." Pas kenalan, sala ngajhâk kenalan, pas ngoca', "Ayo ketemu darat, yuk," èkowa. "Ayo kopdar, duk, ketemuan di darat, yuk." Alhamdulillah, pas ketemu di darat ongghu. Ya, alhamdulillah, pas mendarat. Adârâ ta' andi' apa, jâ'. Jâ' mobil parkir jârèya. Satèya palsu. Pemberi harapan palsu. PHP. Iyâ. Malah, kok molèya? Enjâ'. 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 Ko' ta' nèng co-koco. Kèra kenapa ko'? Nduh, tambâi. Jâ' bân ta' nambâi. Wah, Kè Herul, wah, tuan rumana. Neng, neng. Bân nyombhâng ta' nyombhâng, nyorong. Adhu, adhu, cocok. Iyâ, èpalpo'a ko'. Bâjâ la dâ' iyâ rèng bâbâ rèya. Malolo korang, sè èyattas la lesso. Pon, demikian yang bisa saya sampaikan. Mon, enjâ' ko'. Ghighir mon. Tuh. Ghighir, tuh. Enjâ'. Maju du'a. Sukunya dipelkut. Adu'a lah. Ibu, ibu rè palèng adhâbu dhâggi' ka na'-ana'. "La jhâ' ghunjhângan kèyaè rowa polè. Apa tang soko èsinggung?" Allahu Akbar.